E sister gha rre rent, ọ gha rre tenant. Ne ọ ya ke ẹvbo ebo rre since 2000. 2000, then iye mwẹ na da wa wu. E sister na ya ke ẹvbo ebo rre. Sister ke ẹvbo ebo rre, sister mwẹ 50 by 100. Sister ke ẹvbo ebo rre, sister mwẹ 100 by 100. Vbe sister ya oyi na, ọ wẹ ọtiọnrẹn ne ọ fe. Ọtiọnrẹn ne ọ fe na vbe ta na, ẹ okhuo ọkpa rre owa, ẹ okhuo eva, ẹ okhuo eha, ẹ okhuo enẹ, no be even five, no be even six, no be even seven, no be even eight, ẹ vbe nine, 11 wife. Ọ gha rre owa vbe sister rre. Rre sister ya rre o. Control mwẹ, ya yo e, de ke ne u yo. I ma rherhe la owa, de ke ne u yo. Wa tama mwẹ. Ọmwa ne u ya rrie ẹvbo ẹre, iran rhie aro uwa vbe obọ erha, iran destroy wẹ. Wa kpa ye owa na rre, ọni ọmwa ne ọ do vba mẹ vbe a rri mẹ o. Sọte, ọ ghi zẹ ru vbe ẹdẹ ọkpa, vbe ọ da wa rre ni o, ẹ i ye ta iran na. Ọ ghi zẹ ru, iran gbua, iran gbọgọ yọ vbe uhunmwu. Sister, vbọ sunu, iran talẹ vbe imẹ ma wẹ a. Shut up! Iran wa tie iye vbe ẹvbo ebo. Shut up! Shut up! Igho eke ne u na miẹn igho, wa re ta. Ọ na gele wa rhie phone. Ọ wa tie iye mwẹ, biẹrẹ ma emwi ne ọ sunu. Wa rhie ovbi ẹre, ovbi ẹre, sister vbọ khin, sister vbọ khin, sister vbọ khin, sister ne imẹ ta dẹ na. Iran vbe iye mwẹ ọ gba ye school. Iran gba ye school. Iran gba ye school na ne ọ rre uwu ogbe Goodluck Commercial, ne ọ rre Eke Ọba Palace. That secondary school ne ọ gha rrie Eke Ọba Palace. That Goodluck Commercial ne ọ gha rrie Eke Ọba Palace. Iran vbe sister mwẹ na ọ gba yo. Once vbe ọ sẹ gha egbe, a si egbe obọ. When I was even having a friend, vbe mọta mwẹ ghẹ ni, I viọ iran ye owa. August mẹ ya ne imẹ gha viọ ye owa. Erha mwẹ ma ghi ru, Tony Kabaka i ru. Ena i ru imẹ sẹ mẹ tama uwẹ na. Wẹ ne I ta na, iye mwẹ a lele ọtiọnrẹn a rrie owa. Ta rape iye mẹ. If you don't want to know. My mother not supposed to be in that family. Because iran gha ru gbagbati. Bẹ uwẹ bun ni ya la ladian. I claim it. Kọni vbe a vbe akaba. Da akaba bi mẹ. Egbe ọre ne ọ sunu vbe ẹdẹnẹrẹ na, vbe a sunu. Egbe ọre live video ne ọ da fi mẹ vbe do aye. Egbe ọre te vbe a rrọọ. Maybe I could have been a musician, a big legend. Ya vbe a su. Ya gua vbe a su. Ya vbe si iwẹn obọ mwẹ vbe ladian nẹ. Ya vbe tie agbe iwẹn obọ mwẹ ladian. Can't you look at influence Akaba? Can't you take a look at famous Akaba? Famous, you know, biẹlẹ iran ni. Akaba man is a lawyer. Ọnii na gberra. Erriọ sister mwẹ na ya mu okuo iran mama ne ọ ke ẹvbo ebo rre o. No suppose ne ọ ye mu ya ya ku. Ah. Ya wa ya tu iye erha mwẹ. Iye erha mwẹ ne ọ miẹn mẹ vbe ẹghẹ ne ọ ghọghọ mu mwẹ. Ma vbe tota gist vba. Wa do vbe kene iye ye. Wa do vbe iye vbe za ọmọ. So ke wẹ. Mẹ ma gbe ne imẹ wa mu. Ọ wa gbe sister Igbọvo. Mẹ ma ghe ẹvbo ebo ne ọ ye. Ghe snow egbe ọhun. Ọ gba o. Eba kọni a ye vbiẹ. A ye miẹn igho rhie rrie owa. Ọnii na vbe gberra. Dọkpa i zẹ trouble mwẹ vbe asọn ọkpa. I na do ye force, I na do bu ọvbokhan erha mwẹ ne ọ rre the other flat. Vbe Ariọkpe, a palace, owe pa four flat ne ọ bọ ye. Four flat. So, I na do ye owa khian mwẹ dọkpa. I na wa ya ye okuo. So, erha ima miẹn sẹ. Fi wan nẹ, ya miẹn wan agbọn kpe na, na agbọn danmwehọ. I ma mwẹ emwi ne I wẹ. Erha ima bọ ọvbokhan erha mwẹ, ọ na wa gbe ẹkun gbigbigbi, gbigbigbi, ke tọn na do kie. Imẹ vbe uwu ovbi, ubi vbe uwa mwẹ otọ a. Ah, sister, vbọ khin, vbọ khin, vbọ khin? Ẹn, u na tie ẹbọ ne irẹn ban. Vbe compound vbe odọ, u na lẹ adiedian. U ghi rẹn khian miẹn wẹ na, sister, mẹ guan ban. I mu ukpa, I na biẹ gate gbe. Mẹ gu uwẹ guan, iran wẹ ya tie erha rre. Ne ima vbe erha koko wa do gbe uwẹ. Iran mu uwẹ rhia vbe owa na. Owa na ẹdẹgbe ghi gua wẹ. Iran mu uwẹ. Ọvbokhan erha mwẹ na do, because ọnii te la bedroom nẹ. Ọ vbiẹ nẹ, Ọmwa ọghe ima ni ma wa vbiẹ evba. Na do yo, because ọ i bẹghe noise. Sister vbe ọ sunu, ọmwa ne ọ wa vbiẹ owa to gbe obi vbe uwu ovbi. Ah, wẹ bẹghe vbene ọ ya ye. U bẹghe egbe ne ọ ghi wa mu a. Sister, ne ọ tie a ye ra gia. Sister, Isọkẹn ma wan sẹ nẹ. Ne ọ tie a ye ra ga. Ah, a i vbe ta, wẹ ne ọ wa kpa apartment wẹ. Ọ ma na kpa, erha do vba emwa, ikuo emwi, a khian mu. Na wa ye force. Na do kpa rrie odọ ye nọkhua. Asọn ni, ogiasọn 2 o'clock. Na do lie back. Na do ya so obọ vbe gate, odọ ye nọkhua. Na do ke ẹkhu mẹ. Vbe ọ khin na khian, ke egbe okhian na rre vbe asọn na. Ne sẹtin ya ke Italy so wa ye. Ọ ma gie egbe ọkhọ mwẹ. Every day, ẹzọ, I gha yọ na wẹ vbe a gu yọ, I gha wọ na wẹ vbe a gu wọ na. I ma na rre la owa, ọ wẹ vbe a yo. Control, erha ne ọ bi mẹ control mẹ vberriọ. Ẹvbo ya na vbe do a ta, ẹ vbe mu ọkpa, emwi ne ọ vbe gu ẹse egbe mwẹ. A ta ivbi kpa evba ni rre ke ya stay odọ ye. The same thing ẹvbo ya ivbi a complain, erriọ ru iran, na so e beat them, na so e dey destroy their head, nothing wey no dey do them. I do ya wẹ o, a do aro ghi ye mwẹ nọkhua. I ke do dekun arowa mwẹ na. I ke do dekun pa, the social media president, at an early age. I was even, unu kpe gha ye vbe ẹghẹ ni, 21, vbe irẹn wẹ. Na do biẹ ovbi mwẹ ne ọ dia at the age of 22 years. Ọmwa ne ọ ma te ro ne ọ mwẹ ọdọ, I was forced. Ne I kue la owa ọdọ sef. Ne I ya dọlegbe mwẹ yi evba. Na ya kue control mwẹ, in fact. Let me do my own away from that family. Rhie wa lele ọdafẹn mwẹ. Ọ i kpe ọdafẹn na, iran must to introduction. Rẹn ke wẹ anything. Iran must to introduction. Iran kue, iran wa ni ke dee. They will not allow me to do that introduction. Ọ na wẹ vbe ọ sunu. Na do gbobọ kotọ na vbe talọ mẹ. Ọ na wẹ o, iran must rrie evba. 'Cause my husband is a very stubborn type. We are going to say, oh, no, use a force we yen. Ọ ghi sẹ evba, ọ miẹn erha mwẹ dẹ, that was her first time. Ke twins brother ẹre, ọ na miẹn erha mwẹ vbe iba ẹre, ghi miẹn erha mwẹ, ọ diguẹ ọ tuẹ, ọ na do ta emwi ne ọ rre, erha na wẹ irẹn ma i sẹ ne ọ ye okhuo ne ọmwa. Eti irẹn ne ọ diọn ye rre otọ, irẹn ma i sẹ ne ọ rhie okhuo ne ọmwa, ne ọ rhie ọmọ ye ọmwẹ. So, ya miẹn ọtẹn irẹn. So, ọ na ye obọ mwẹ iran tie owa, ọ na do tama ne erha mwẹ ta o, wa wẹ ne irẹn ya miẹn ọtẹn irẹn. Ọtẹn irẹn ne ọ sinmwi irẹn o, sinmwi irẹn o, ne ọ wa sinmwi irẹn direct. Ne irẹn ne ọ ya miẹn ọẹn, ne ọ ni Epa Osagie, ọ na ya miẹn ọẹn. Iran ya miẹn ke irẹn ke brother John na, erha mwẹ mwẹ unu ne ọ ya tae, we were anything. Gbẹmwa kpokpo mọ, ọ ma vbe te emwi ne ọ khian ru na. Wa si ẹre wa gie gha khian. Wa gie wẹ emwi ne ọ rrọọ orhiọn. So, I ghe vbene emwi ni ya ru ẹ, na, introduction nọ, u ma ru introduction ke dẹgbe kpa rre Germany, ọ ma, wẹ wa do ru introduction ni vbe owa imẹ. So, wa ke do wẹ the big marriage, wa ya wọ vbe ọ ghe rẹ. Afọ na tama na, I kue ọni, I kue, I ma gualọ introduction. Ọ ma vbe ka biẹ nẹ, ọ ma ru everything nẹ, ọ ke do ka emwi a rhiẹn nẹ, a ke do ka wa wẹ marriage. Ọ wẹ never. Ọ na gele vbe introduction ye otọ. Ọ na mu iku, ọ na tie meeting, ọ na tie ITV, ọ na tie EBS. That day, there was even thinking wẹ maybe mẹ la word on it because the dressing, you can even ask Esther. Esther, ọ help me with introduction ni. I ma ya na gui, I ma tie nẹ, just introduction. Ọdafẹn mwẹ wa wẹ big, epa ma play vbe evba. Ma ma ye agbọn, wa ya nọ ẹn. Iran gha vbe kuọ maybe wẹ wa suẹn imẹ, ọ ka wẹ iran wa kua, ne I tie a na gba. Ẹvbo ya na gha tie, uwẹ marriage, ẹwọdi tobọ ẹre a rre evba. Iye ma suẹn. 'Cause eni mẹ rhirhi a ru, ọ birthday nọ o, ẹwọdi ọ gu mwẹ mudia. 'Cause erha ima eva gha ye. Erha ima miẹn sẹ. So, ne I do ya ru introduction o, I na do a leave ke ya owa mwẹ. Ya owa mwẹ do ya try. Na do, after my first pregnancy, ọ te ne ọ te mu mwẹ, ọ ma work. I na do biẹ vbe Nigeria. After having that baby, ọ na do rrie owa. Okhuo ne ọ wa vbe dẹgbe rrie owa, I na wa took in. I ma kue kpa, mẹ kue suẹn amwa. Ọ na wẹ worry, iran work ebe wẹ rre, ediọn ọmwa na do biẹ the second one. My big boy now, ne ọ ghi ye 17 now, he was 1 year and 5 months. I mu ẹn la Deutschland, ke imẹ kẹko. Erriọ akpa. Vbene okuo yin mẹ vbe egbe, erriọ okuo gha yin ovbi iye mẹ ne ọ gha rre evba, imẹ sinmwi. Ọnii a wa ke school do bi uwa wẹ ta. Ọnii vbe tie vbe sister. Iran gbe iran bi uwa, ẹ viẹ, viẹ, viẹ. A rhie odọ ye. Viẹ vbe wẹ. Sister tọ iran, iran wa fi ẹmwẹ. Iran, u ma tie ẹbọ nẹ. Ọ wẹ ne u viẹ, ọ ma. Kuyẹ. Iye mwẹ kuyẹ, kuyẹ, kuyẹ. A rhie odọ ye. Ọ na stake iye mwẹ nọkhua. Ke do miẹn iye mwẹ nọkhua ni. Ọ na do de otọ na wu. She was still staying there. Te Adaegbe vbe do tie Adiogbe. Irẹn ke Adiogbe. Iye mẹ na do ke ẹvbo ebo rre. Iye mwẹ ghi rre, ọ na irẹn ghi yo ye ẹvbo ebo. Iran wa do tota ke ivbi irẹn vbe owa. Vbe iye mẹ rre, my first pregnancy, iye mẹ do vba mẹ, my first pregnancy, iye mẹ ọ nurse mẹ wẹ emwi ya. A ke mẹ do travel out. Then, ọtẹn mwẹ na gha live ke iye mwẹ, a ta vbe iye mwẹ ghi rre nẹ. She was there. Ta wẹ vbe ogbe, erha ẹvbo iguẹ, ọ ta wẹ remembrance. A vbe mu ukpọn na ya ru nẹ, ovbi ẹre vbe sẹ, ọ vbe gu iran ya ghọghọ, ẹdẹ a vbe gbe ọ vbe kpa. Erha ya live khian. Ovbi iye mẹ ne ọ wa sinmwi mẹ, ọnii overall senior, ivbi erha imẹ ya, a yi erha imẹ mu a die Germany na, egbe na yọn vbe Germany. Then my own mother was living in Spain. A na wẹ ọ ya miẹn iye mwẹ, uwu ọghẹ. Owa ne iran rhie yi vbe Germany. Trouble. Yẹrẹ egbe ma ọkọ ẹ. Egbe ma ọkọ ẹ. Ẹ o. Iran wa ya miẹn trouble vbe owa na. Iran wa ya susẹ vbe owa ne iran wa ye vbe Deutschland na. Gie iran wa bu iye irẹn. Immediately, but imẹ ni bu iye mẹ. Ẹzọ ma de nẹ. Ẹdẹrriọ rre iyovbi iye mẹ ne okhuo. Ya viọ kuẹ, owa iye nọkhua. A ke do miẹn iye mwẹ na ya die owa. Finally, ọtẹn mwẹ ni ne imẹ sinmwi na do a sẹ ke iye mwẹ. Erriọ do ya biẹ ovbi mwẹ ne ọ diọn. Ukpo ogieva ni gha mwa, epa na wa do mu mwẹ kẹkẹ ko. Erriọ ya la Germany. Ukpo ni la Germany na, ẹ i miẹn ebe. Ma susẹ ye ẹmwẹ ebe. Ma susẹ, nana wẹ ma susẹ, ọ gele susẹ ye ẹmwẹ ebe, ma vbe susẹ ye ẹmwẹ ebe mwẹ. Ẹghẹ ne ọ wa ma, ọdafẹn mẹ a tọ mu imẹ, erha imẹ di, ọrọ imẹ yi diguẹ, ọ na le unu unu ẹn ya. Ọmwa ayọn ọkpa nọ wọn, ayọn ni, ọ yẹ vbe na ghe, ekafẹ aro obọ ọkpa, emika aro obọ ọkpa, ọdafẹn mwẹ wa dẹlẹ giẹ. Ọ na do ya ayọn ni le erhunmwu ni ima, ọ na wẹ ne I mwẹ ọvbọ, na do mu na wa mwẹ. Even mẹ die ẹvbo ebo na, ne imẹ die ẹvbo ebo na, my father give me 100,000. Ya dẹlẹ evbi evbare ne iran viọ a die ẹvbo ebo. Ẹ wa sẹ evba, maybe evbare ne uwa do vba vba, ẹ gu wọ gbe o. Wa rhie umeke na dẹlẹ emwi evbare ne uwa re vbe uwa sẹ ẹvbo ebo, I rhie gele ruẹ vbe ide. I ghi sẹ ẹvbo ebo, mẹ ma kue like nene ẹvbo ebo, but ọdafẹn mẹ na, I rhie ẹvbo ebo ya. Ah, ma ni wa yo ekian yo khian rre vbe owa. A wa do kie egbe ọkpa ye uwu owa. Even imẹ vbe die ẹvbo ebo ni, I tama sister mwẹ na, ọdafẹn mwẹ ke boutique mẹ o, a ta ọkpa vbe ibiovbi mwẹ ni. Mẹ ke suẹn mwa ni, rẹn na wa kie boutique, rẹn ke kpa, ma vbe iran gba furnish boutique ni, and boutique ni ọ ghi vbe ya kie, ọ na wa gu owa erha mwẹ, the club erha mwẹ, e club erha imẹ, eke mẹ na mwẹ store, e center, ẹmẹ i kue ye, gu owa erha imẹ vbe dian, e club erha imẹ vbe dian. Mẹ kue vbe ya ta lẹ na wẹ, I sẹtin mu store vbe emwa na, ọnii, ọ wẹ ẹ o, emwa na, rẹn unu a ye, ne iran make na miẹn wẹ everyday. Na vbe rhie imọto ye otọ. I ya mu ovbi ẹre. Ẹkpo imẹ ke lati, imẹ khian boutique. Even emwi nọ, emwi ya ne imẹ dẹlẹ ye boutique ni. Deba ighe store ni pay almost 2 years. Vbe igho ni pay vbe ighe store. I na wẹ iye, uwa rre. Ọ suppose wa mwẹ mu vbe ẹdia gbe. Do mu store na. Ya vbe a viọ emwi ke ẹvbo ebo rre. Ne uwa do ẹki vbe emwa. My mother refuse. Ye vbe ọsẹ na wo mu, rẹn mu, rẹn ma ọnii rere wu vbe mwẹ. Rẹn ma ọnii biẹkẹ ra, ya fi emwi yi otọ vba. Rẹn mu. Mu ne ọmwa ne uwa mu na. Ya ne ọmwa ne uwa ya na. I na tie ọvbokhan erha mwẹ ne ọ diọn, ne ọ i gu ẹvbo owa na. Ọsẹ ọnii a ya gberra store must to tuọ mwẹ. Sọkẹn rre evba, I vbe ke slide door. Come on, me, come on, me na. Mama, I rrie ẹvbo ebo. E tele ne imẹ gha, e television ne ọ rre uwu store imẹ, ọni ka wa si emwi. Mu e television irẹn, iran mu ye bedroom irẹn na. Iye mẹ tama imẹ ne irẹn gualọ television na. Ẹ te a ghe television na hin store. Deba ghe big big set ne ọ gha rre evba tape. Mu boutique na kpe music vbọ. Ya, I mu ne irẹn, irẹn koko mwẹ, I mu ne iran. Mama, I sẹtin mu nuẹn. Iye mwẹ iran mu na. I vbe khian, I'm going to give my mother. I na gele mu emwi ne ọ khẹke vbe evba, I na viọ ẹre ne iye mwẹ. Then, ovbi erha epa, iran vbe epa gba ovbi erha, ovbi ẹre ne okhuo, ọ gho mwẹ. Ọ na do rhie odọ ghe epa, uwu period a do mu imẹ kpa vbe ẹghẹ nii. Ke epa ke ovbi iye ne iran vbe gba evieva, ọ gba die owa do mu imẹ. Iran koko de ticket rre, ma koko vbe de ticket kpa. Erriọ a khian store ni, ọ puẹkẹ. Wa nọ mwẹ ne igho ne iran khian store. E store ni mẹ mu almost 300,000. Emwi ne imẹ do ye store, almost one point something. Mẹ khian store. Ghe I khian kpa, ne ye vbe e store ni ọ do gbe, ọ do lose. I na mu ne ọ tie per 100,000 naira. Ukpọn rẹnrẹn, pant, bra, I khian ne ya. Aghe slippers, aghe latest, latest slippers, I khian ne ya vbe store. Emwi ne a gha viọ gie mẹ vbe ẹghẹ ni from America. Vbe okherha mwẹ, ya vbe kpe voice ẹmwẹ emwa na ban. Ne I rhulẹ bu, ne I ta wẹ I rhulẹ bu vbe asọkpa, I na rrie apartment ọghẹ, ọtiọnrẹn ọ gha viẹ ni ke America rre. Bride Hausa. Ọ gha viẹ ni ke America rre. Erha ima I miẹn sẹ. Erha ẹko a live. Epa ghi mu mwẹ la ẹvbo ebo nẹ. I la ẹvbo ebo. Already epa ke mu imẹ la ẹvbo ebo ni. I na gie erha mwẹ. A te wẹ ọmwa a rrie owa, rrie ẹvbo ebo. A gie family ẹn, imẹ na gbe imẹ. 'Cause they are all my family. Mama, epa do mu mwẹ. Late Iyaizẹ, may your soul rest in perfect peace. Erha ima vbe ye. Ma vbe iye ọdafẹn mẹ a kua mwẹ mu amwẹ sef. Ọ lele mwẹ rrie evba. Iye owẹ nọ, owẹ nọ, iye ne iye, owẹ nọ, ọ vbe rinmwian mẹ vbe ẹghẹ ni. Emwi ya vbe de okay. Then I tie mwẹ sọkẹ yẹn kpa. Iye ọdafẹn gha guan ẹ i zazẹ wan iwinna, ọ vbe kpa. That woman really tried for me. I hope irẹn, ọ zẹ ghi mẹ rre owa ọdọ ne imẹ ye nene na. Emwi ne ọ ye, evbu kherhe, ovẹ kherhe. Ọ sẹ store ọghẹ. Ọ gha mwẹ store na na khian lace. Ọ gha mwẹ store na na khian a pot, khian gas, khian all the, almost all the things na lo vbe kitchen. Ọ sẹ store a wa mu imọto lele mwẹ, a rrie owa iya owa mwẹ. Anything a vbe aro vbe tie epa vbe ẹvbo ebo, epa, ọvbokhan wẹ, ọ vbe complain, nene emwi, irẹn ọ settle ima. While the rest of them, iran na ọni mẹ kue la nene owa ọdọ rre sef. Ne ọ ya kue rriọ ẹe, ne ọ la nene owa ọdọ rre, ne ọ kue la ẹre sef. But Osanobua ne ọ rre iso, ọ ma kue iran ẹre. Ọni na gberra. Ne imẹ ghi dia ẹvbo ebo nene ọ tie erha imẹ na, Ituan. Ne imẹ ghi biẹ nẹ, erha ima vbe ọ i do a ye. Ọ tie store, ọ do viẹ slippers. Ọ tie store, ọ do rhie top. Ọ tie store, ọ do mu ẹkpo, imẹ ghi ne ẹkpo, ye ne emwi ya. Mẹ i kue tama imẹ khian ghi store, irẹn ye vbe do viọ vbe ukpọn. Do vbe a ghe slippers, because no slipper e sandals ọ gba. Ọ ye vbe do viọ vbọ. Ọ khian tama mwẹ, ọtẹn mwẹ, wa rrie ẹvbo ebo, erha mwẹ igho. Na, nene igho sita, mẹ rhie nene igho. Erha mwẹ emwi ya. Nene emwi ya mẹ rriọ ẹe. Mẹ live good vbe evba. Imẹ live good mẹ na ya marry a. Emwi ne ọ sẹ na tama wẹ na ọtẹn mwẹ, u gha sẹ ẹvbo ebo, wa rrie oya, okpia na ya kie wẹ ekọkpa, u wa biẹlẹ tuatua nẹ vbe evba. Ọ wa ho wẹ ne u wa biẹlẹ biẹlẹ. Ah, mẹ i ghe ọmwa ne ọ gu imẹ guan na, rẹn ma biẹ ọkpa. Ọmwa ne ọ gu imẹ guan na. My own father is almost 58 abi 59, ọ ya gba vbe ukpo na ne ima ye na. 2 years ọ ya diọn ovbi iye na. 2 years, ovbi iye na i mwẹ ọmọ. Ma ya mwẹ ọmọ gie ọe, but vbene a ye na, ọ ye ta iran ya feel ẹkua kherhe kherhe. Erha ima miẹn sẹ. Ẹ ye ẹvbo ebo, ẹ yo, ẹ yo, cancel ẹre, ẹ yo, de ne uwa ya ru, ne uwa ya khui wẹ ye owa, u do a le evbare evbare, u do a ru emwi ya, u do a kpọma, enu ma u dẹ, ta wẹ ya ru, tọ nọ, ugbẹn wẹ emwi ne imẹ vbe ma. La ya lele o, Ọ na tie, ọ te deceive mwẹ. Ọ ya khu iwẹ ye kọkpa. Wa miẹn nẹ, akpọ wẹ ghe do a ye vbe ẹvbo ebo. Te uwa do like agbọn wẹ. My sister, wẹ ke imẹ ka vbe sẹ evba nẹ. Te ọ ma ivbi mama rhie ebe mẹ. I vbe ye tisi ruẹ vbe ya die owa, ya die owa. Te ọ ma ivbi ma, mẹ i gha die owa. Mẹ i sẹ ẹvbo ebo. Ọ ma o. Ọ rhia o. I na kua ru wẹ. Beginning vbe dare, I ma like ẹre. I ma dẹdẹ ka like ẹre. But later on, na do a gua mwẹ egbe o, na do a gua mwẹ egbe o, na do a gua mwẹ egbe o. Evba Africa mẹ rriọ is almost 2 years. Afọnmwẹ a ya Africa shop ọjo, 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 ọjo. A wẹ emwi vbe owa, a wẹ emwi, a miẹn ọmwa ne ọ dẹ, ọ viọ emwi gie ima, ọ viọ emwi gie ima. Mẹ ke do dey used to evbare. Ẹvbo ebo ne imẹ i do a re vbe ẹdẹnẹ na. Erriọ a rrọọ. Na do egbe do biẹ ovbi mwẹ, ne I ghi hanmwa gbava. Ukpogieva na biẹ ọnii. Ọ ma he kpẹ, kherhe, I na do egbe hanmwa lele ovbi mwẹ nii. A na wẹ erha mwẹ wa rrie Leverkusen. Ọ na rrie Leverkusen, ne I wa do miẹn, ne I do miẹn ra. From my place ne imẹ ye, I was living in Bayern then. Kene imẹ ye ọre, about 7 hours from ekene I ya je ekene irẹn ye. Te I must miẹn aro, emwa na ya la rrie America, te I must miẹn aro. A ta na, ku imẹ digba. A mu the picture ye Facebook. Ku imẹ digba, ke imẹ ke emeva, ke ọdafẹn mwẹ, ọdafẹn mwẹ rhie iwinna vbe tie ẹre, erha mwẹ tie, ọwọ vbe tie irẹn vbe odọ, gie a do ya miẹn. Ẹre orhuọn ma ghi respect ọmwa sẹ, ọ na rhie the excuse vbe iwinna, ma na drive from München, ma na mu Esther vbe Nürnberg, from Nürnberg, ma na mu rhunmwuda Leverkusen. I na viọ emọ lẹgbo ke imẹ kẹko. Erha mwẹ ka wa miẹn mwẹ, ọ na wa suẹn mu. Ẹ na gba gele egbe, orinmwẹ. U gha vbe dẹgbe iran mwẹ vbe na. Epa ọdafẹn mwẹ nọ. A ma rhie imẹ ya ru introduction nẹ wẹ, I gha sẹ evba ni ghẹ biẹ, I wa rrọọ evba. Vbene I vbe biẹ eva ni, ọ ka help family ya nẹ. The family irẹn wẹ na help, na do mu ivbi irẹn ne irẹn ma ti mu. U ka help ivbi erha nẹ. U ka help iran nẹ. U da mẹ mwẹ vbe iye. U ka help ọdafẹn wẹ ka ru iyobọ ye owa nẹ. A keka, wa ye dẹgbe biẹ ọvbehe ba ẹre. I na ghe egbe mwẹ na gie kua. Ẹ i lovbiẹ kẹ, ẹ i lovbiẹ kẹ Isọkẹn. Ẹ i lo, emwa ya wa rre evba. I was ashamed of myself. I was ashamed of myself. Esther na wẹ iye, emwi ne uwẹ wa ta vbe unu, ọdafẹn ọmwa, dọmwa ne I khian gha lovbiẹ ke. A na vbe ta na ẹwẹ. Ma ghẹ kpa baba, ma kpa aro ne ẹdẹ mu gbe, kene ima rhie rre egbe, asọn na ma wa vbe mu da, ekene ima rhie, vbe ide mẹ si lele ya. Ọvbokhan erha mwẹ late my father's wife, ne ọ wu, my father call me, ọ na tie mwẹ vbe ọ rre Nigeria, ọ ma kpa, ọ wa ni ne stomach ulcer, ọ wa rhie evbare yẹn, ẹko ya wa balọ ẹe, lahọ ne I viọ ukhu gie, I na vbe ye ne mwẹ kpa, ya ye card mwẹ gbe doctor, I na khama doctor, ọ gha mwẹ mwẹ stomach ulcer, doctor na wa gbẹn ne ukhu mẹ, na wa dẹlẹ vbe apotheke, I na viọ gie. Pampers ne I viọ ni gha gba mẹ ọ viọ ẹre, aro ready made mẹ ọ viọ ẹre, even brother ọdiọn, Osagbọn, ọ wa nọ. Ọ rhie owa ya kun emwi nẹ, I wẹ viọ ne erha mwẹ, erha mwẹ ne ọ khian viọ na, ya tama ẹn ne ọ viọ na. Rẹn gha viọ emwi sẹ owa, ọ wẹ erha mwẹ gha sẹ eni ọmwa vbe, ya tama ẹn, ọni yo sa zẹta. Iya ẹzẹ, ọ wẹ ne u viọ emwi na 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 ba. Iya ẹzẹ, wa iya ẹzẹ, iya ẹzẹ ọ ma viọ ẹre ye emwa na, iran viọ nẹ, bokhian, ọ bokhian yẹn vbo, egbe ra, wọ vbe nẹ mwẹ mwẹ, yẹn wẹ egbe ra mwẹ. Many, many times, I viọ emwi ne brother ọdiọn, ne ọ ya vuẹn luggage, ne ọ viọ gẹ ọvbokhan, cause ọmwa ne ọ ma danmwa, ne ọ gha le erhunmwu ne ọ ma mẹ, iran ti ru iyobọ na. Vbene obọ mwẹ vbe sẹ. Then, mẹ ghi rre ẹvbo ebo ni, mẹ so etuan vbe tie mwẹ. Ah, ovbi iye, ọmwa mwẹ egbe irẹn, irẹn wa gualọ igho, la wẹ ne uwa vbe gualọ igho rhie gie irẹn. Ọdafẹn mwẹ vbe ke iwinna rre vbe mẹ operation, lahọ, ya, igho gie sister mwẹ, lahọ wa vbe need igho, ọ rhie gie. Vbene ọ gha rhie gie, ọ gha rhie gie Tony Kabaka. Even ẹghẹ ne Tony Kabaka na, a na wẹ ọgbọ tie ẹfe wa vbe Lagos Street. But uwu eghan, irẹn ne u gba rhie ma bu rhie igho gie vbe uwu eghan. Iran na ni mẹ ta na, iran ma mwẹ ye obọ ọkpa, ne iran gha ye ne imẹ. They have nothing to contribute to my life. Eni mẹ khian vbe ẹdẹnẹ na, I mwẹ iran 10 kobo. I mwẹ iran sisi. I na 20,000 ọ kama sẹ, I mwẹ iran na re. But imẹ kẹ vbe ebo rhie emwi gie iran. Ya sẹ egbe ivbi iye, ya sẹ egbe erha ne Kabaka. I rhie igho gie ya. I ma miẹn sẹ. I vbe rhie giẹ vbene obọ, vbene Esther wa vbe de na na, ọ wa vbe tie. A rhie evbare Esther. U tama orhuan mwẹ, a rhie evbare Esther, I vbe rhie giẹ. Erriọ ya lele iran live. Finally, I bi ukpo gie nene. Princess ne ọ ma vbe agbọn. I wa rre, Osanobua na wa kpẹ fi gie epa. Mẹ i ọmwa wa kiss iwinna rre. Honey, now we are going to go and do your marriage. Your traditional marriage, your white marriage. Huh? Honey, ẹ worry. Yọn ya wẹ. Ọ ma. Ọ ma wẹ, ọ mwẹ iwan kpa ni gha kpe vbe imoto. Iwan ni na wa motivate irẹn, irẹn wa ke iwinna dee. Ẹ na isẹ, iran igho yọ vbe okhian. Ke ne ọ degbe, ne ọ degbe. Irẹn gha suẹn a tie erha mwẹ o. Epa iran do mu igho yọ uhunmwu. Ọvbokhan wẹ nẹ, dẹdẹ ne ọ tie irẹn sẹ, dẹdẹ ne ọ tie irẹn sẹ. Meanwhile, I tie etiọnrẹn ya lẹga, but so wa wa tie erha mwẹ wẹ irẹn rre meeting. Ọ fian fo, ẹmwẹ ẹghẹ ne ọ ma vbe telephone. Etiọnrẹn ọkpa ghi rre ọbe ma na ta na, ima do ya mu egbe owa. Ẹn, ima de na marriage wa do. Wa tie owa na. Para do dẹlẹ ticket mẹ, na do dẹlẹ ọghe emọ, na do dọghẹ, na do wẹ wedding gown mwẹ vbe miẹn oshẹn. Ya ye eke na wẹ wedding gown, ya yo, ya yo. Iran rrie iwinna, I viọ ọmọ ye kindergarten. Ya rrie eke na wẹ wedding gown, I vbe ya try. Yeah. Charge it. I vbe ya try, suit ni vbe mẹ yọ, ukpọn ya ni vbe mẹ yọ, evba ni na wẹ ya. Na mu imoto la egbe, a na load imoto to range. A na load ẹre, dẹlẹ evba ne emọ ẹre, dẹlẹ pampers, sile emwi ya, na sile ya ye uwu imoto. Marriage a ya ru na. Fo na te, wedding gown na vbe ukpọn emọ na na, ne ọ bun unu egbe na, 13 luggage. Ọkpa wa ma vbe 13 luggage. Ọ, emwi do bun gbe, na viọ eso ivọ, na viọ eso imoto na wẹ never. Emwi ne I viọ ye emwa, ke gold ne ọ rre emwa, ene na lele imẹ tuorre vbe Nigeria. I viọ emwi rhọkpa ye uwu imoto wẹ, wẹ ne imoto wẹ ọghẹ. Enu ẹn wa viọ imoto, viọ imoto. Imoto ma ka push, ma ke kpa. Ma na ka kpa. 2 weeks ma rre owa, 2 weeks ma rre Germany, epa ke do rre. Pa ghi rre, pa na ya miẹn erha mwẹ. Te erha mwẹ na ka wa da vbe ọdafẹn mwẹ, orhuan mwẹ, orhuan mwẹ, ọ na ye 100 euro, ini igho si afi nẹ, 100 euro, ọ na ya fi yọ. Orhuan mwẹ o, 100 euro na wa ghọghọ, I na wa ghẹ. Do miẹn orhuan, do miẹn orhuan, lare, lare, lare. Ọ na wa rhie ẹre gie erha mwẹ. Ọ ghi tu erha mwẹ nẹ, cause iran rrie owa ayọn ne gẹdẹgbẹ. Ọ wa dẹlọ ọghe epa na viọ iguẹ otọ na mu nẹ, erha mwẹ na igbọbọ khian, a na kpa, a na suẹn plan marriage. Meanwhile, ma ke a die owa do wẹ marriage. The ọtẹn mwẹ na wa mu pressure yọ mwẹ egbe. My mother suppose ne ọ khian ukpẹ marriage mwẹ. Iran khian ukpẹ marriage o. Ijuẹ khian o. Ijuẹ a wa khian. E marriage na, iran wa tama ọtẹn irẹn, uwa vbe emwa na. Ọ ma, iye wẹ wa sọkulo, ẹwẹ. Ẹwẹ ye, dẹdẹ worry. Wẹ a khian ọghe side family wa, gie irẹn yan ọghe ogbe. Na rhie 800,000 gie, ọ na ya suẹn ukpọn, ọ na ya hin ukpọn. Ọ vbe dẹgbe vbe ru 800,000 ma sẹ, ọ na rhie 500,000 dẹgbe, ba 800, ọ na do a 1.3. Na rhie gie. Ọ na ya, iran wa khian ya nẹ sọkẹn. Prophet ma vbe wẹ gba gha ẹre, igho ne uwa wa vbe mu ne irẹn mu ivbi uwa ne uwa werriegbe. A kere irẹn kpọn nẹ. Erha ima miẹn sẹ, ma ghi do wẹ marriage. Oppression, iran mu oppression ye mwẹ egbe. Ẹlẹvba, wẹ miẹn ọmwa ne ovbi a wẹ marriage, wa i biẹ ọmọ okhuo, ivbi agbọn mwẹ ni rrie ughe. A wu la evba, mẹ ma emwi ne ọ ru, u do kpa sua, u silo okhuo. U do mu okhuo, do mu yan ye bed ne irẹn ye. Uwẹ ne ọ ya vbe palọ, gbẹsẹ uwẹ ne ọ ya vbe iyeke iyuẹ, ye bed iyuẹ. Ovbi ẹre viọ ima lu ugbẹn kie ọba, ọ rhie imẹ ye iyeke, ọ rhie imẹ kẹ mwẹ obọ, ọ zozo rhie side iyuẹ, ọ ya viọ ima lovbiẹ ye odọ. Vbene uwa ye oppress ima na, ima ye khian nọ wan, erha uwa gha oppress iye mwẹ. Uwa gha oppress iye ne ọ biẹ imẹ. Ovbi ẹre ghe irẹn tite kẹre. Erha ẹmwẹ owa vbe Ẹdo. Ovbi uzẹbu nọ. Erha ọdiọn wẹ ọghe Efosa vbe Ẹkẹwan Road. Ovbi ẹre na rrie oghe rae. Ya sẹ, evba ne u ke do a marriage mẹ. Imẹ ye kherhe. Mẹ miẹn ugbo avbe iye mẹ wa koko a rrie bed. Mẹ ye tuẹn, ma na ya lovbiẹ ke iye mẹ, iye mẹ nọkhua, wẹ ọ wẹ iye mẹ nọkhua. Wa dẹvbe ẹghẹ ne u silo evba, silo emwi ya. U silo. Then, I was 6 years, irẹn emwi na ru nẹ. I was 5, I know emwi na ru nẹ. Abi ọtẹn mẹ ne imẹ sinmwi nẹ. Owu uwẹ vbe ogbe, wẹ i ke do a marriage mẹ. A i ke vbe do miẹn. U na vbe gua vbe aro okhuo ọkpa ne ọ rre iduan iye mwẹ vbe evba, ọkpọvbu iye mwẹ. Iye mwẹ na khẹ emwi evbare, ẹrẹgbe, ọ fi emwi evbare rre, ẹrẹgbe ọ fi emwi evbare rre, ẹrẹgbe ọ fi emwi evbare rre. Ẹdẹ na mu. Ẹbẹ ma ghi vbiẹ, ma ni te rhie ẹbẹ, ta te sile baby food, sile evbare ya ne ọ rre Lagos Street ya feed ima. Ọkpa na ma rre vbe ọ sunu, vbe ọ sunu, vbe ọ sunu. Ọmwa vbe ne ọ rre iduan winna, ọ ghi do tie iye mwẹ wẹ, iye wa ye ọ yi, a dee. Imọto ọdafẹn wẹ wa rre iba ẹre vbe utue yọ. Evba ni imọto vbiẹ ẹre, I sẹ evba. Ọmwa vbe ọ i wa rre eke na nia ru. Ọnii na biẹ eva yọ, ọ na biẹ ọmọ ọkpa yọ, ọ vbe gbe biẹ ọmọ vbe, ọ na do a nẹ. If you cannot beat them, you join them. Bighe ni ma na diọn neni, ma na vbe viẹ ni, ma vbe ni igba kukugbe, ma vbe ni igba ya yo gbe. A kevbe do miẹn iye ọnii na, iye ne ọ ku iye mẹ na. Okhuo ne ọ wa ku iye, okhuo ne ọ wa si ẹwe iye mẹ ma ghi dẹ gbe stay. Okhuo ni ghi kpa, ye owa erha imẹ rre, ọ na rrie London. Ọ wa yi iye mẹ kpa finally, ọ na wẹ irẹn ghi rọnmwẹ ọdọ. Owa na na do a mu okhuo, na na do a mu okhuo yan irẹn, a gbe irẹn, a gbe irẹn. Erha imẹ a rhie iye mẹ tota vbe ẹghẹ ne ọ zọ eto. Dafu wa ẹwa ẹdẹ. Vbene love ghi sẹ. Ọ zẹ iye mwẹ te ọ gbe so da yọ zọ abolo. Okpia ẹre da wọn da wa dẹ. Gba na ye vbe miẹn igho rriere, ọ ma ye vbe stand vbene ọ do a ye na. Wa wẹ na talọ, na talọ ẹkua. Mẹ talọ ẹkua nẹ. Mẹ a kẹ, do sisi a ko dukhu de, de. Do okuta, a rock nọkhua, ọ ghi ko dukhu si, I want to see it. Who is afraid? Do nọ mu owa yi. Do nọ mu owa yi. A mu owa vbe ogbe. Who is fearing you guys? Do wa take go mu owa mẹ. Over my dead body. Hello, ye kẹsi. Ye kẹsi. Call Esther. Call. You know everything. You know everything. You know everything about me. You know everything about me. I mu ẹ ladian, Esther. I wa mu ẹ ladian. Ẹ te Monica wẹ iran do guan. Monica ta fo. Mẹ wa vbe tọghe gbe. Te erriọ ma tama, ne iran gbe record. Gbe! Mẹ a vbe kpọghe mẹ. Who is afraid of Ogbe? Esther Tomesi na wẹ mu bi yi mi aro. Mudia, ye kẹsi mudia. Esther Tomesi na wẹ mu bi yi mi aro. Esther Tomesi na wẹ mu bi yi mi aro. Wẹ gi mẹ tọghe Esther Itohan. Vbe imẹ vbe ya marry, I na ya miẹn Sister Itohan. Ọdafẹn mwẹ gha rre evba ni nẹ, I na wa, ọdafẹn mwẹ do tue Sister Itohan. Sister Itohan na wẹ ne I da ayọn ne emwa ya ni rre evba ni. Erriọ wa duẹ. I na rhie igho nẹ, I na wẹ emwi ya fẹfẹ, ọ na wẹ iran wa rhie marriage mwẹ. Esther Itohan ma rhie marriage mwẹ. Oguguru. Ọ na miẹn mwẹ igho, ọ na miẹn mwẹ emwi ya fẹfẹ, ọ ma rre. Ivbi ogbe iran mu boss ya tie marriage mwẹ. Ivbi ogbe Tony Kabaka. Ẹre emwa na ni ọ si eni na respect Tony Kabaka. Tony Kabaka, ọ make sure wẹ ivbi ogbe ya fẹfẹ ọ kọ da irẹn ya na rre marriage mwẹ. I feel wẹ my sister, irẹn wẹ vbe ya ne u ta ẹmwata nọ. You understand, but ẹmwẹ family ẹ na ta. Mẹ ta nẹ, ọghe Akaba khin kue yọ. Akaba ma ẹ ma. Wa ma like legit ni. Mẹ wa love, I wa like ẹ. I love legit ni. Mẹ te ka gbe yi wan na. I will continue play his music. Every from today, I wan get me can ya play. So, erha ima, igho ni tama iran, eni Esther Itohan sunu mwẹ egbe ba, a na do do ọghe marriage, a na do wẹ ya. I na ma khian wẹ marriage ni, uwẹ marriage ni, uwẹ ọ wẹ irẹn message, ke imẹ ke emọ, a na wa do tie ovbi ọre ladian. Irẹn sẹ, iran wa gbe isẹ ye ovbi irẹn. But erha imẹ rhie kere imẹ ne imẹ khian stay vbe odọ. You said no, I do tota ye side wẹ. E side mwẹ, uwẹ a ke tie mwẹ. U na talọ, okay, ma vbe ku ladian nẹ. I khian vbe ya kie ẹwu ni yọ, ni dẹgbe ye ukpọn vbe ladian. I na mu gold ni mu ke ẹvbo ebo rre. Okhuo na ya wa tama mwẹ. Wa tama agbọn ya gu mwẹ gold ya. Gu wọ de gold sia. Emwi ya biẹ ọmọ tama wẹ, ya ru emwi. Ọ ya viẹ gold ẹre ke bank rre. Viẹ gold ya biẹ ọmọ ye egbe na wa. Sister, mẹ viẹ emwi rre ne imẹ khian ya mu egbe. Viẹ gold.